سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وغص السعاد. Aden a nia pembitialan ku salkanu a sawati. Sawati inia a bayad nu Allahu Ta'ala sa kanu manga taw a bipia sa kanu dua lukes nin. Pagan-paganay nia na tig nin dukhuluka al-jannah. Dukhuluka al-jannah. Nia ba i mapaludep salka sa surga. Ped sekanin kanu manga galbekan a makaludep ka sa surga na kabpipia sa kanu dua lukes. Mana bun bitiala tanu antu a nalabit sa kanu hadis. Although nia hadis na madakel i pembitiala sa maya hadisun daif, superna na maudhu, superna na asar, na ya nia bitiala na tig nin al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Ugaid a ya kinambagel nu ped sa kanu manga ulama i nia na hadisun sahih, na kagina mismu su Qur'an na ya nin pidtalu na entu ba ayatan antu a linabit tanu, tig u Allahu Ta'ala sia sa Suratul Isra, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Lu ba pimbalay i kinabaluy nin sa nia hadisun sahih i al-jannatu tahta aqdamil ummahat sa kinambitiala nu Allahu Ta'ala antu sa wa bil walidayni ihsana. Inisugu i kabpipia. Na qada anan, kalima san sa Qur'an a nakadocument. Qada, qudiya, inimasar u Allahu Ta'ala, enggu inidocument den u Allahu Ta'ala, sa endaw nakadocument, iganat pan lu sa kanu kitab a Zabur, kanu timpu nu Daud, Taurat kanu timpu nu Musa, enggu Injil kanu timpu nu Isa bin Maryam, taman den sia sa Qur'an. Ya nin mana entu ba i taman a kinadocument u Allahu Ta'ala. So nia ba i dalil sa hadisun sahih i kinadtalu sa al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Dukhuluka ilal jannah. Nia ba i ipabpaludep salka sa kanu surga nu Allahu Ta'ala. Ikadua nia, na tig nin ridar Rahmanu anka. Rida ar-Rahmanu anka. Nia ba i lilini nu Allahu Ta'ala salka. Su lilini nengka, kabpipia nengka kanu dua lukes nengka, na timbang a ya nengka iniuyag na su lilini nu Allahu Ta'ala salka. Ya nin mana entain nganin i wata a aden lun i lilini kanu dua lukes, na timbang a ya nin iniuyag, ya nin inumbal na kalilini salkanin nu Allahu Ta'ala. Su lilini nengka kanu dua lukes nengka, na namba su lilini nu Allahu Ta'ala salka. Tu ba i bayad nin. Tu ba i bayad nin, na su kalilini. Aden manga taw a paidu gaid i kalini nin sa lukes nin. Aden manga taw a da gaid katagan a lukes nin salkanin. Aden manga taw a ikayan nin i lukes nin. Aden manga taw a amengka malug kapia-pia den sekanin, na gailay nin si ina nin si ama nin na singkar na makatunag kapasi na ikayan nin. Labi den amengka manga pakati na malug mapulu-pulu, ka di nin gaid matika present i nia ba si ama ku, nia ba si ina ku. Nia ba. Lu sa kami sa Datu Piang na aden history. A nanggula nia mismu, estudyante. Wata a babay, a manisan. Na ya nin nagkalini na Bisaya a wata. Ugaid a ya embirayan, na entu i Bisaya antu estudyante bun na mapia gaid i dealing nin sa lukes nin. Ya nin nayaman i entu a wata na respeto sa lukes nin. Subay kapia na kapagadat nin sa ama nin, ina nin. Na ngin ka pan a nia ka once upon a time, nia true to life story ba nia ba. Timpu elementary kami, sia sa line of 80s. Marakel i da pan mambata sia salkanu. Ka line of 80s inia. Na ngin ka pan ka inenggat antu a wata antu a mama i bali nin ba antu a babay sa mangay sian sia ba sa Cotabato City. Ya issue nu makag-Cotabato i taw ka makasamba sa plaza, na nasampurna su uyag-uyag. Ka mapia den a benal i kataw na taga lu sa Madsaraya enggu taga Ilud sa Cotabato na sia ba makadtaman sa plaza. Maya nakangay ka lu sa plaza, na maya mapia benal. Maitu ba i nanggula. Enggu makauma sian ba sa plaza anan, na sabap sa kanu lilini mambu nu lukes sa kanu wata nin, enggu tiakap nin kanu wata nin, na pidtatalundug u ina nin su wata a babay. Pidtatalundug nin ka concern nin. Ugaid a di nin bu gabalawan kagina papedtayan nin su wata nin a babay. Na endaw i kinauma nin san ba sa plaza anan, na pebikit-bikit su ina. Na tig u wata, mama, entain nganin tig nin i babay anan a pedtatalundug salkita, di nengka ipamamantag? Na tig u wata a babay, di ku inan katawan, inunta namba si ina nin. Enggu mabistu nu wata a mama i entu ba si ina nin, na entu bun ba timpu na inideclare u wata a mama a Bisaya, i tig nin saguna na ipembreak ku seka. Na timpu di pembitialan i Islam, ka da inan sa kani Islam. Ugaid a nia true to life story nia. Tig u wata mama saguna, tig nin, na ipembreak ku seka. Na biktima ku nengka, tig nin. U katika nengka, tig nin, pegkuana, pegkayasi nengka, saki nengka pan, tig nin, ikayasa, ulian a gay. Na saguna, tig nin, na ipembreak ku seka ka di ka besen mapia i kanlukes. Tu ba i kaangin. Sia pan sa dunia na pagaga nin den i kawag a di kabipia kanu dua lukes. Na nia ba na manga resulta na di kabipia sa kanu dua lukes. Na tu ba i ikadua antu na ridar Rahmanu anka. Ya nengka gauyag na su lilini nu Allahu Ta'ala sa leka. Ya nia ikatelu na tafrig kurbatika wa masaibika. Tafrig kurbatika wa masaibika. Ya maana na tafrig na sia ka ba galuagan sa kanu langun nu manga masenget a pakasugat sa leka enggu su langun nu manga bataluan a pakasugat sa leka. Ilay ka den ka amaingka mapia i kinapagawidaya nengka sa lukes nengka, apia minatay den si ina nengka. Na amaingka nadtanggit na kinapatay ni ina nengka den i mapia i kapagawidaya nengka na tanudi ka ka langun na makasugat sa leka a batalu sia ba sa liwawaw na dunia, kamasengetan sia ba sa liwawaw na dunia na semagad bu i namba sa leka. Magaga bu gia i kaukit nin sa leka. Magaga benal i kasolve nin sa leka. Kagina mas tabun sia sa liwawaw na dunia i padsa nu kinalimu nengka kanu dua lukes nengka. Matabun sia sa liwawaw na dunia. Apia minatay den si ama nengka, si ina nengka. Na masugat ka na kamasengetan. Kagina di man masugat i di ka masugat a kamasengetan. Apia su manga nabi a nasugat. Di mapakay aden antu ya mas tagu sa ginawa nengka na believers ka, mu'min ka, baritiaya ka sa Allah, na di ka masugat a manga bataluan. Masugat ka, da sabap nin. Na tembu su manga taw paganay, na aden manga kasu antu ba na sabapan na kinatulun a ayatan, su manga taw paganay, manga believers, na ya nilan kataw na di den silan masugat a batalu nu Allahu Ta'ala, sabap kanu kinaparitiaya nilan. Na maya maana na kinadtalu nu Allahu Ta'ala nan sa dalem a Qur'an, sa tig u Allahu Ta'ala, "Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Aden kanu manga taw paganay a namaritiaya, ya nilan kataw na di den silan masugat a batalu kanu ulian nu kinaparitiaya nilan. Na di ka mabatalu pan silan. Kagina ilayn nu Allahu Ta'ala, entain i tidtu-tidtu a benal i kabaritiaya nin, enggu entain i tidtu-tidtu a di kena benal i kabaritiaya nin. Na nia ba, na tanudi ka den ka amaingka mapia i kanlukes nengka. Na apia matay pan si ina nengka, si ama nengka, na u masugat ka na apia ngin-ngin a manga kamasengetan enggu manga bataluan, na magaga bu a benal bu antu i kabagukit nin sa leka, ka magaga ipasolve u Allahu Ta'ala sa leka. Ka resulta nu kinabipia nengka kani ina nengka enggu si ama nengka. Resulta nu kinabipia nengka kani ina nengka enggu si ama nengka. Ikapat a nia na fatahallahu laka abwaba rizq. Maitu ba sia i kapembatia nin, fataha? Ha? Fatahallahu laka abwaba rizq. Fataha nia na ilay nu ka, upama ka maitu ba na past tense, ya nin maana na inukan nu Allahu Ta'ala sa leka sia ba su bengawan nu rizki nengka. Su kabipia nengka kanu dua lukes nengka, endaw i kabipia nengka na ya nan nabukan san na bengawan na rizki nengka. Naukan nengka. Da reason sa di nengka kagkapia, amaingka mapia i kapagawidaya nengka kanu lukes nengka. Da sabap nin i di kagkapia na kapaguyag-uyag nengka, amaingka mapia i kapagawida nengka sa kanu lukes nengka. Na nia ba na kagina aden bun mambu kagagaga nin ba nia ba, kapebpipia nia sa dua lukes. Kagina ikaisa na labi-labi den umengka embunga i lukes nengka. Makauma den i timpu a mangudu maniti, karna tu di nengka kaiwasan na makambuku i ginawa nengka. Na san ba ga-test i taman a limu nengka kanu dua lukes nengka. Ka ya katanudi, na apia pan makapagumul i kambunga ni ina ama nengka sa 2 lagun, na ngin i kinauget a kinatigkel nin sa leka sa banguruan nengka sekanin? Kinauget a kinatigkel nin sa leka, mayaw matenggaw i magram nin na nakasiyaw na nangka bu sa tian nin na da den mapia a nggulan nin, di makadegeb, ka matay ka, malunsing ka, mapengak ka, di ka makaginawa. Apia nin kadtakir, apia ngin-ngin, na lunsanan ka pan a ama. Langun taman na lasay. Na mauma na kagak i tian nin antu ka mbubuggalaw ka san sa dalem anan. Na ngin bu san na masakit i di nin gageram. Na u gememaw sekanin na ngin bu masakit i di nin mageram. Na langun-langun a namba na tinigkelan nin. Ulian nin na ya nin ipedsambi un ba entu, ulian na kasakit nin man entu na endaw i kagemaw nengka, na mas sekanin nakasugku sa langit sa kinapia na ginawa nin sa leka. Apia pan namba a kinapia na ginawa nin sa leka ka uruan nengka, titian nengka, ka namba i galebek nengka sigurado. Uruan nengka, titian nengka, uruan nengka, titian nengka. Pagaraman nengka u kigay kamulia nengka, di ka nin imbuku. Ulian na kaurun nengka un, katiti nengka un, kaulian nengka, pagaraman nengka sekanin, siuman ka nin pon. Na namba si ina nengka. Namba si ina nengka. Ulian na entu gumau membungon sa segundo e gumbo. Na langun tamana a di nengka ren kakuanan un. Aren antu makauma pan sa aten ka nia ren temui minatay si ina nia. La hawla wala quwwata illa billah. Tambu nia megen pegkuan i nia ba. Matag nia ka memu gera bitiau gera aren kegenin pengguan. Aren kegenin pengguan. Nia ba i kaimportante nin i katuntayan i nia. Kagina madakel i tau a paidu ged i alaga nin salkanin i kabibia nin sa kanu dua lukes nin. Paidu ged i alaga nin. Na kena besen ka sabap sa kanu kinabibia nengka kanu dua lukes nengka, na inukan salka nu Allahu Ta'ala su bengawan nu rizki nengka. Ya ren a nia sia ika-isa, dua, telu, pat, lima. Ikalima nia na tig nin, yu'tika Allahu Ta'ala tulatal umr. Sabap kanu kabibia nengka kanu dua lukes nengka na nia ba i papegkalendu sa umul nengka. Nia ba i kapapegkalendu sa umul nengka. Bagenggan ka nu Allahu Ta'ala sa kanu kagkalendu nu umul. Yu'tika Allahu Ta'ala tulatal umr. Enggan ka nu Allahu Ta'ala sa kagkalendu nu umul nengka. Nia ba na madakel i manga bitiala sa maya umul man a nia na fix, na tataratantu bu i nia. Maitu bun ba ugaid a gapakay a kabintengan, semugut sekanin. Di ren gakulangan, mana i nia guma. Umul a nia na mana guma. Fix i kalendu nin, fix. Ugaid a gapakay a su kalendu nin antu a saka fix, na gapakay mun ba sepa, sa da bun nakulangan ka lun. Bininteng bu sekanin sabap kanu manga galebek a mapia. Sabap kanu manga galebek. Tu ba i kadar antu, kada antu a pedtalun, na su kinapasad u tambuan nu umul nengka sa nia ba i kalendu nin, ugaid a ya antu kadar na su kapegkabinteng nin antu, sa depende sa ngin a ibinteng nengka lun. Na ikaisa a makabinteng sa kanu umul u tau, na kabibia sa kanu dua lukes. Makagkalendu sa umul. Tambu a nia delikado benal ilay ka ka maya i kabagiasan kanu dua lukes nengka ba namba. Ha? Makabagias i lukes. Ingat ka ka kalipungetan ka na lukes. Na delikado. Ka aden kanu manga salafiyun, ya nian temu i nia malipunget i nia langu-langun a tau, kumin sa si ina nian i malipunget salkanian. Tu ren ba i kaangin lun. Ya nian tinemu i ya makalipunget salkanian i langu-langun a tau, kumin sa kanu si ina nian i malipunget lun. Kagina ya pegkonsidaran nu manga tau paganay kanu kalipunget u dua lukes nian lun, na mana ya bangaliputeng salkanian na su Allahu Ta'ala. Tu ren ba i kaangin lun. Na nia ba i ikalima nia. Ya nia sia ikanem, na tig nin yarzuquka Allahu bibirri awladik. Rizkian ka nu Allahu Ta'ala sa kabibia salkanu nu manga wata nu. U pegkiug kanu sa pagaratang kanu nu manga wata nu, na bibian nu i kandukes nu. Kagina ya pidtalu nu Rasulullah na tig nin birru aba'akum tabarrukum abna'akum. Biampiani nu i dua lukes nu ka biampianan kanu nu manga wata nu. Na tambu a nia aren a nia manga tau a ya nin expectation na bipianan sekanin na wata nin inunta na mawag i kapagawida nin sa lukes nin, na di ka pag-expect i bipianan ka na wata nengka. Kagina opposition na hadis a nia a pidtalu nu Rasulullah a tig nin birru aba'akum tabarrukum abna'akum, bipiani nu su dua lukes nu ka endu kanu kabipianan nu manga wata nu. Na ya nin opposition ba nia, na once a di nengka bipianan i lukes nengka, na di ka bun bipianan na wata nengka. Kama tadinu tudan. Kama tadinu tudan. Al-jaza'u min jinsil amal. Uway. Na ayan kanu pan sia manga gangka, padunggung ku pan i kuana ku nia. Pataus ka sia. Nia ba i kuana. Nia ba i manga kama tadinu tudan. Ya nin maana, na ya bun mapagaga nin na tau endaw i galebek nin. Ya nengka mapagaga nin na endaw i galebek nengka. Al-jaza'u min jinsil amal. So, kapamaas a ya bagilay na ngin i galebek nengka. Na pegkiug ka sa bipianan ka na wata nengka, na bipiani ka i kandukes nengka. Ka entu ba i hadis u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tig nin birru aba'akum tabarrukum abna'akum. Biampiani nu su dua lukes nu, ka namba i kabipia nu manga wata nu salkanu. yarzuqukallahu bibirri auladik. Ya nia sia ikapitu na tig nin yukaffirullahu anka dhunubak. Yukaffirullahu anka dhunubak. Sabap sa kanu kabibpia nengka kanu dua lukes nengka na nia ba i kapagampun nu Allahu Ta'ala kanu dusa nengka. Pegkiug ka sa gawan ka na dusa, na uman gay na paurpi ka sa kapia na ginawa si ama nengka, si ina nengka. Magaga nengka bu, di ka manggay sa sakit a ulu. Di ka manggay sa problema. U aden problema nin na limpang ka. Apia ngin a ukit a kalimpang. Madsugay-sugay nengka sekanin. Labi den u paniuman nengka i bias nin. Kuan nengka i lima nin, kapaniuman nengka i lima nin. Siuman nengka i bias nin. Idrabal nengka san sa manga mbabanan ka asal gapia i ginawa nin, asal makadtawa, asal magalaw. Na entu ba i pinakamapia sa langun. Na labi den u seka a wata, inenggan nu Allahu Ta'ala sa tamuk a mapia, inenggan nu Allahu Ta'ala sa rizki. Ka u magaga nengka bun a namba mapia ba na inipasampay nu Allahu Ta'ala sa leka, ipananam nengka tanan kani ama nengka, si ina nengka. U aden telak nengka, u magaga nengka bu, sia nin malibes i kapapageran nengka. U di kena nakakua ka sa telak a namun si ama nengka, si ina nengka, apia nengka kapasakat a di nin kasakatan. Ka di nengka kalinian a makaya nin u saban kun a telak nengka. Di nengka kalinian. Ka tig nengka tabia tamiti si ina nia. Apia uruan titian pan i ina nengka, si ama nengka i telak nengka, nia pan temu. Nia pan temu. Apia langun a maledsik ka i dikena insan, nia pan temu. Di pun intu makabinasa sa kamamanusia nengka, punasi ka. Ipia nengka lun i di nengka kalugatan. Na maitu ba. Na marakel sa maya sa lekitanu tabia-tabia bu i nakadamuk, na da den pakialam nin kani ama nin, si ina nin. Da pakialam nin kani ama nin, si ina nin. Na makalidu sa ginawa i nia, amaingka maya ba i mabasa kapaguyag-uyag a taw. Yukaffirullahu anka dhunubak. Ampunen nu Allahu Ta'ala sa leka su dusa nengka. Ikawalu nia, na tig nin laka thawabul hajji wal umrah wal mujahid. Allahu Akbar. Subhanallah. Su kabibpia sa dua lukes, na ya nin equivalent na balas a mighagi ka, nagumrah ka, enggu minggihad ka. Allahu Akbar, Sheikh. Aden sa leka i balas a mana ka mighagi, mana ka nagumrah, enggu mana ka minggihad sa lalan sa Allahu Ta'ala. Sabap sa kabibpia sa dua lukes. Laka thawabul hajj wal mu'tamar wal mujahid. Nia ba, na ya bu kapegkakua sa nia ba a balas, thawabul hajj wal mu'tamar wal mujahid, amaingka salakaw sa kanu kabibpia sa dua lukes, na amaingka magaga nengka sumustain i uman zambayang sa waktu na subu lu sa masgit, amaingka zambayang ka sa waktu na subu lu sa masgit, na endaw ka pasar, na di ka lemiu, ka manasbih ka. Manasbih ka. Ulian nin na sakali ka lemiu, na endaw ka sebang a senang na zambayang ka muna sa dua ka rakaat. Na entu pan ka mauli ka lu sa walay. Na magaga nengka i maitu ba, na entu bu ba i kapegkakua nengka sa balas a mighagi ka, enggu nagumrah ka. Na amaingka magaga nengka entu ba nggalebek. Ugaid a ilay ka, ka sia bu sa kabibpia sa dua lukes, na nakua nengka su balas u kaghagi, kapagumrah, enggu kanggihad. Telu timan. Na lu i nakaghagi bu, enggu kapagumrah, lu sa kuan antu, lu sa kapazambayang antu sa waktu na subu. So, da sa maya reason. Pila kataw sa maya sa lekitanu i bibiag si ama nin, si ina nin. Sa kanu manga nguda. Manga bibiag ba na makauma kanu. Seka na siuman ka bun si ina nengka taman mun ka sa bias. Na very good. Makauma ka sa walay, diritsu inu si ina nu, gemanat kanu sa walay, maitu bun ba, ka ngin a kapia na ginawa na matua i kuan ka. Ugaid a ngin a kawag a nanam, mangguna na mayu kasi bagayan ka, namba bun i wata nengka mapedsagad-sagad sa taynga nin atawa nan sa kasangulan ka. Da arat nin, na di makapia sa ginawa. So, ya nia ikawalu sia, na tig nin, yastajibullahu da'watik. Sabapan ba nia ba a kapedtalima nu Allahu Ta'ala sa kanu dua nengka. Ya nin mana na ped i nia kanu katalima nu Allahu Ta'ala kanu dua nengka, na su kabibpia nengka kanu dua lukes nengka. Dua ka, amaingka pedengeren pedsiguradu nengka i matalima su dua nengka, na itunggul nengka i lima nengka sa ula-ula a mapia i kabagawidai nengka kanu lukes nengka, ka insha Allah na pedtaliman ka nu Allahu Ta'ala. Na nia den sa maya sia last, a nia ba i ika-10, na tig nin yubarikillahu laka fi hayatik. Nia ba i kadsabapan a kapambarakat u Allahu Ta'ala kanu uyag-uyag nengka. Na baraka ba nia na na-explain ku salkanu i ngin i pedtalun a baraka. Kagina madakel salkitanu i di nin katawan i maana na baraka. May Allah yubarik fik. Kadnan ku, pambarakat ka sa lusud ku sa tian nin tu ba i. May barakallahu fik, pambarakatan nu Allahu Ta'ala salka. Baraka na kalima i nia a basa na Arab. Kalima a basa na Arab. Na ya kina-define nu manga ulama, na tig nin al-baraka hiya jundun min junudillah yursilillahu liman yasha'u min ibadihi. Baraka nia na malaikat i nia, sundalu i nia nu Allahu Ta'ala. Baraka na sundalu, ya maitu na manga malaikat i nia ba nu Allahu Ta'ala, atawa ka sundalu nu Allahu Ta'ala a ipapait nin sa kanu endaw i magkahanda nin lu kanu manga ulipen nin. Upama ka lu ipapait u Allahu Ta'ala i baraka kanu tamuk nengka na gkadakel i tamuk nengka. Upama lu nin ipapait i kambaraka sa kanu manga wata nengka na gkapia i wata nengka. Lu nin ipapait i kambaraka kanu uyag-uyag nengka sa makapanduaya ka, na makapangaluma ka sa miug ka pan sa di ka miug. Ha? Lu nin ipapait i kambaraka sa kanu kapagilemu na gkataw su wata nengka sa mapia a kapagilemu. Uway, upama ka lu nin ipapait su baraka sa wata nengka sa makalangag sa Qur'an, na makalangag sa Qur'an. Na upama ya nin pambarakatan i makanduaya si kaluma nengka na miug ka pan sa di ka miug a makanduaya si kaluma nengka. Da kabali sini kuana. Kagina tabiat ku ren i maya i kuana. So nia ba i maana na baraka. Na tig nin, yubarikillahu laka fi hayatika. Pambarakatan nu Allahu Ta'ala salka su uyag-uyag nengka. Na nia ba sa maya i bitiala tanu nia pantag sa samarat birrul walidain, kagina ya tau kinaipus a nia bitiala, na entu ba, mana bun bitiala ku antu salkanu, na alas 10, na aria ku nami, ugaid na kauma ren i manga tagapeda ku nia, na masiken-siken a di nami ren ngapani kapag alas 10 antu, na gemanat kami, insha Allah Ta'ala. Aden advocacy lu sa Pikit Gabatun saguna antu. Na sekami ba nia i nabaluy a guest speaker nian lu, insha Allah Ta'ala. Na attack and destroy anan, na nia bun si Hajj, na isalig ami nia bun si Sheikh Marhan, nia bun si Jan Arif, bali nia ba sa maya i pakatundugan nia a bitiala ni Sheikh Marhan, nia ba pakapantag sa huququl wujud al-madiyah, ya nin maana na su rights u wata sia sa kanu kaenggay lun sa kauyagan. Bali, anggapan ka pan sa 5 minutes. Manggapan ku. An supplementation sa. Ana, anggapan ku, insha Allah Ta'ala. Sa di, aden pan manga 10 minutes man, manga 15 minutes kagina 9:48 pan. Na alas 10 i kawan nami sia. Na kagina ka maitu, na alhamdulillah, inggay ku